PDC ke mai phupen GT Craner Kep Arni Dipu Farmer Growth Center along song alama pasunsi PDC ke kachekak mate ki prialam pache thangpon lo Jongpon me ke damtang suring koi rakre trok aningkan jeke lijang lapen arisang hua tumpen amehang pa thekpon lo Sonsi nang chisong bom wang bom si kedam tang chiti pliar ni Delhi rong sopi along Karbi Anglong aparman monsa malam don kachetok along rida kachipi dun risim kang tang ke oda song angbong PDC ke asong tame isi asong lo Hampang along apranga teng jongjung abang puason kabochi jiaphan chiti Craner Kep Arni Dipu rong sopi Farmers Growth Center along song alama pasunsi PDC ke kachekak mate pripon lo Non koi korban ke atrang ke la Karbi Anglong la pentima haso pen angtan do Karbi tumhan ke thangda tangte ekor ke phoni chetok lo 1995 pen kan da SDC pen chetok lo 2011 pen kan da UPDS pen da chetok lo stame hatum angtan Karbi tumhan thang tangte te lo stame non koi bang ke hadak ta isi autonomous council do po amen bang ke Karbi Welfare Autonomous Council pusi lason si ki irlo lasi laso council non borolena long exercise bel bom do boro do pitiar pen bahira do boro kosari tum manges long bom do lasi Karbi tum ta lason thot Welfare Autonomous Council si prabjin pen sengbo pusi Assam government tum ke chaklo lasi hadak angtan do Karbi tum ta laso ekor pen ke penangan kaching thuria warsai ke dulu ada Karbi tumta kisung tektik kiduk tektik kita mila so non ni to ekor pen la so welfare autonomous council ke seng peng atu benang an awar sai nang long nun na pen ada kido Karbi tum misi ka siksa ke lalo ST status ada tu non non status ason ang dawe Asia kaprek advanced society tu benser atum compete tu nangko na hok tak sakuri nat tu no na ni kuno compete tu nangko lasi pinangan kisung ke boy tu lasi ST status bang grad nai bus latum ta prai arjiting pik lo kachisong stami la pichunun edel lo lasi non ko korlo mangela hudak Karbi Anglong la penjima haso gitu angtan Karbi atum hanta prai 5 lakh ne Karbi dola hanta ta lasila kadu gitu hanta ST status bangke grand po busi India government tan chichang lo la Assam government tan na chichang lo lason isi awar sai do non ko ge kadu wita chitang po kadu we Karbi dum ta awar sai long pula so non ekor pen bangke Dikoi terang kapathua klamalong karli tang sikari terang lapen mekri rong pipiatum akar jongaphan phongthom ke chok kachike momai ke padopon Lakha Craner Kep Lumbajong MAC constituency ke parlo manjapen kilometer phoka helo dikoi terang playground along dikoi terang youth committee ahin pen chepatir piponsi DTYC amaiphu Roben terang lapen DTYC chunbang Rajiv terang kachise kachidang pon ateng pen karlitang phusar phisar kaching honnai sikari terang lapen mekri rong pipiatum akar jongaphan kapanong pi phongthom kechok kaching do kachikimo ke thoki jerasai angdeng ada porphai ke bapor kurusar mohori terang lapen kachirap kachito dun sang hua tumpen ke thoki jirasai angdeng pachun ponlo lapen dikoi terang hawar angkang sorkari gaubura mate rongasar sinot terang ari deng pen kachikimo amilur ke kai pangcheng ponsi angriang don pen kachardom chardi ponlo lapen angriang don pen hirjume chohangsir ratamai pi paman ponlo lapen manja hidim teron pen sarmen hansiadak kilometer kep ahawar pragjen pen kasilam jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lamchak chechak ponlo puta sorkari gaubura sinot terang pherangkeang no klardak alamthe pachini pon lapen ke thom angdeng ke chok sikari terang lapen mekri rong pipia tumaphan kachikumo amen pen lunka namalinta paman ponsi ke kan kachipate aninga ronga je alira lon RD dojot lapen ingsamjen pensi sai angdeng pachun ponlo ini abang ke kita siang neng lah usaha kita lihat sekali terang lah bagi kita bukti amen terjadi kon ini kita siang neng kang komunisan TV kon
aning kan mangke samjin pen mai chungro lapen bangpong ang bompen 2020 aning kan mangke awura kampen job klaso aning kan mangke bilong ada sita min ile tum rongsi chingwai ching sai pen klaso army dame mo kon bangke patu bonlo lapen sikimo det pen ni tum youth committee Karbi risim kang tang keot song trok alamdon kachetok close to 3 along ketok dak 10 seats open for all community aputhak lakha krenar ke blumba jonga hawar sikari hanse polling station angkang arat thurpak pen aning kipung lapen aning kang samse chebaklang pon Team Karbi Anglong akleng sarpomati Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang kejapon Karbi Anglong risim kang tang keot song trok KNLF KPLT UPLA PDC ke India government lapen Assam government angbong tripatai tok dosi chitini phai player ni New Delhi along peace accord mate monsa malamdon chetok ponlo lapen labang salamdon ka chetok close to 3 angdeng along ketok daga putha Karbia khei lapen inglong asophan ka phere meme ang dokok ajok rat thur paksi sodak pen chesong ponang kok lo lapen Karbi Anglong ke arnisi Tripura son nangkeman de je angring thepik khangjang anlo lasi lumbajong laso hawar ki ongdong cherok tok aradatum thur paksi close to 3 puthak kachidon tun thek the ang thek aning kipung airset prung set pensi ang thek chepaklang ponang kok lo puta pachini pon Lasi Prabjin pen close to 3 along ketok dak 10 seats open for all community alam the paprai serak nang porjongsi paprai predet pulote Karbi Anglong arat thurpaksi kache songame de ing thur ponang kok poputa Karbi Anglong Autonomous Council aphan kether padopon pasala kena non kan lo ka setok ekol ka setok alam rat atun be khoi thi alam ke la pu hello sit kep ang hoi bang phang chi pi dek pulodang tela ke itu thak chiri ka chi elo rake non payo this is long leg non payo ji ka chin tham se the pulodang te usu yang ta pi phak ang thin po usu yang ya ku ke phram thin ang le jang da pi si phak ang thin si to man dat bukan jera ma bole Duliram hang go back Duliram hang go back no siam ke mai ta non na teng hello pota ka gang lo to non hello lak lo mo goi thoi ke sit kep kali sit kep ang bong phon bang hon ti pi det pulodang te ku son si la mu ke MP son bang nang chira det MLA son bang nang chira det CM son bang nang chira det te Tripura son si istum Karbi Anglong son man det pola ke